Bon tardi bon tardi oyentesnan tur di Mi Deporte 94.7 Bos di Boneiru. Pa tur esnan ku ta sigui nos na Boneiru, Kòrsou, Aruba òf i Hulanda i rònt mundu via internet live òf YouTube òf Facebook. Nos ta kla pa presentá bo programa Deporte Faborito Mi 94.7. Ami ta Erica Mercera i tras di control mi tin. E Feliciano, e portugues. Nos ta yama bo un felis merdia. Pa esnan ku a kome kaba, un bon probecho i pa esnan ku ta bai kome, un bon apetit. Nos a haña nos informashon for di Aruba di Jonathan Martijn ku ta bisa, Bon Angels a kaba gana di Rattlers Aruba 12-2 ku homerun di Burnigel Shirley i Juan Latigua ke men dos homerun den e wega. Danki p'e informashonnan Jonathan i Dalila i ban wak pa e wega di kontra Hulanda tur kos sali hopi bon pa asina boso tin tur wega ganá sero pèrdí. Fabien na Bonaire Angels. Nos informashonnan ku nos tin awe, Dodger tres, San Luis unu. Ayera den Beisbòl Grandes Liga Playoff, Si den e wega promé Yankees kontra Boston a sobresalí Xander Bogaerts. Ayera tabata e kurasoleño Kenley Jansen a sobresalí pa Dodger ganando e partido. Kenley Jansen ta ta closer di e ekipo di Dodger. Awor tur kos ta kla pa e serinan di divishon den beisbòl di Grandes Ligas. Tampa Bay ta enfrentá Boston den Liga Amerikana. Chicago White Sox ta enfrentá Houston Astro. Den Liga Nashonal nos tin San Francisco ta enfrentá Los Angeles Dodgers, Atlanta kontra Milwaukee. Mayan ku Dios ke Dodgers ta sali kontra San Francisco den ora part de Oracle Park na San Francisco. E dos ekiponan aki ta esunnan ku a gana mas tantu wega e aña aki den beisbòl di Grandes Liga. San Francisco a kaba ku 107 wega ganá, 55 wega pèrdí. Dodgers a kaba ku 106 wega ganá i 56 wega pèrdí. E dos mihó rekòrdsnan pa e aña aki den Grandes Liga. Nan a enfrentá otro e aña aki 19 bia. San Francisco a gana dies wega, Dodgers a gana nuebe wega. Dodgers a dominá e kuater último añanan den Liga Nashonal. Nan a gana tres banderin di Liga Nashonal. Den kuater añanan aki Dodgers a logra un título di gampion mundial, tabata riba Tampa Bay aña pasá 2020. Nos ta pasa pa futbòl europeo. Den Nations League, Spaña ta sorprendé Italia 2-1 ayera i ta pasa pa final di Nations. Gavi, mediokampista di Barcelona, ta di ta bini bira e hungadó mas hóben pa debutá ku Spaña. Ayera na edat di 17 aña ku 62 dia e ta superá Angel Zubieta komo mas hóben. Awe ta eliminatorio pa Mundial den Concacaf. Awe ta kandela Mexico kontra Canada den tremendo clash. Merka kontra Jamaica. Nos ta pa Sur Amerika, eliminatorio awe pa Mundial. Algun di e weganan, Argentina kontra Paraguay, Brasil kontra Venezuela, Colombia kontra Uruguay, esaki ta algun di e partidonan. Mama di Mbappé, por sierto ta su agente tambe, a bisa ku negoashonnan ta kanando bon ku Paris Saint-Germain. Aya banda e hòmber grandi di Real Madrid Florentino Perez ta bisa ku januari nan lo tende notisia di Mbappé. Tur klase di éksito pa awe pa nos muchanan di beisbòl awe na Aruba. E wega di parti mainta Boneiru a kaba gana di Aruba i ta wardando e wega di traimerdia kontra Hulanda. Nos por bisa ku tur e weganan aya na Aruba ku tabata tin, Boneiru a sòri di gana tur di nan, ke men ku un bunita presentashon. Nos por sigui bisa tambe ku awe nos mester tin un oyente den studio, nos ta warda wak si e ta yega òf nos ta sigui dal bai ku nos informashonnan ku nos tin. Finalmente nos ta bai drenta kasi e fecha ku ta bai kuinsa ku regata. Regata lo kuinsa djabièrnè awor i lo terminá otro siman djabièrnè ku partimentu di premionan pa esunnan ku bai kompetí. Pa tur esnan ku ke bai pa bai wak regata solamente riba laman. Nan por bai libremente, nan por hasi nan inskripshon lokal, ta trata kompetensianan di regata, kategorianan di kompetensia ta piskamentu mikro i ta i tarea. Tambe e botonan di bela tambe ta partisipá den e regata aki. Tur lokual ku ta enserá ku regata ta ta wòrdu hasí den e area di kas di regata tan popular e tambe lo wòrdu usá komo un di e areanan den Nos tin tambe ku e kompetensianan ta tuma lugá na Atlantic Beach Kite Service Sorobon i na Sorobon i tambe dilanti kas di regata. Einan bo por pasa pa mira tur e windsurfistanan ku ta kompetiendo den e dianan di regata, kuinsando for di djabièrnè awor i ta terminá otro siman djabièrnè Ku partimentu di kopa, medaya, tur lokual ku nan bai pa gana p'e. Ta spera ku hopi hende lo a inskribí kaba i ku nos hendenan por kana libramente riba e parti di banda di e Malecon Pascal pa atmirá asina nos windsurfistanan ku ta partisipá. Riba Malecon. Tambe nan ta bai tene cuenta cu tur locual cu ta trata cu otro actividadnan cu no tin mag di haci, cu tin noodverordening riba nan, nan lo sorry pa haci esey tambe. Gemendi, bai trankil, cana riba Malecon of bai na kite service. Mira e participantenan of bai na Sorobon tambe mira e beleristanan cu ta competiendo trankil pasobra nos a sorry pa nos regata bai door y asina pa nos hendenan por cana riba riba e malecon pa admira e belanan y tambe pa e microboatsnan y tambe na kite service y tambe na Sorbon. Feliciano ki te un rato. Nos por bisa nos tin un otro un aña eksitoso den futbòl pa loke ta trata kampionato di FFB Boneriano. Tur e ekiponan a hunga nan weganan i na final a bai pa e Kuater ekiponan ku mester a hunga pa sali na di tres òf di kuater lugá i tambe pa e kampion i supkampion. Nos tabatin un remarke ayera i awe trobe nos ta bolbe pasa riba dje. Nos tin nos stadion aya na Rincon i nos stadion tambe na Playa. Mirando ku kosnan tin ku sigui move, no por para keto, kisas taña un kuater siman di tempu òf un seis siman pa e ekiponan e hungadónan por sosegá i pa esnan ku tin lekshon ku nan lekshon tambe por drecha ku nan por sigui praktiká e deporte rei, nos ta keda puntra. Nos stadion di Rincon lo wòrdu drechá pa lokual nan ku falta, asina ku por hunga futbòl un bia atrobe na Rincon ora ku kampionato bolbe kuminsá. Na playa tambe tin un par di kos chikitu pa drecha. Tambe eseinan lo wòrdu drechá pa kampionato por sigui libremente den stadion na playa tambe. Ayera nos a pone un komentario riba esei. Nos a pahaña un par di kontesta dia via di WhatsApp, pero na esunnan konserní mes nos no a risibí nada. Nos ta urgi nan pa nan hasi nan esfuerso na e momentunan aki ke futbòl rei no ta drai pa Kontrolá e stadionnan un bia mas i mira loke ku falta na e stadionnan i ku tin wòrdu drechá. Pa e ekiponan ku ta bai subi riba e vèldnan pa nan bolbe hunga un kampionato nobo ku ta bai kuinsa, Nos ta preferá pa tur kos ta kla, drechá nèchi, asina tur ekipo por presentá i hunga nan wega bisando ku e vèlt tur kos ta bon, fanátikonan por sinta trankilamente den stadion mira nan weganan i tur kos ta na òrdu, no tin problema ku nada den ningun di e dos stadionnan aki. Nos ta papiele dor ku nos ke mira kambio. Nos ke mira kambio di esnan ku ta atendé ku e stadionnan i tambe si FFB tin algu di parti di esei tambe, duna un man na otro pa nos yuda pa nos stadionnan por keda kla. Esei ta algu ku nos mester aki na Boneiru hopi, mirando ku hopi otro deporte no ta wòrdu menshoná mashá òf por no ta haya mashá informashonnan di nan. Bo por bisa e futbòl ku ta rei, ku semper esei ta number uno, kasi meskos ku windsurf na Boneiru, pasobra windsurf sí ta bai pafó. E ora e por duna un man i solushoná e lokualnan ku falta tantu na Stadion na Rincon komo na Stadion di Playa. Esnan konserní por fabor hasi kaso na lokual ku nos ta papiando. Tambe nos tin ku puntra, nos no ta tende nada mas di e deporte di vòlibòl. Vòlibòl ta drei ainda, nos no ta tenendo nada di sòftbòl. Sòftbòl tambe ta drei òf e no ta drei, lokual ku nos ta tendiendo so ta di boulas. Pero nos tin dam, nos tin ahedres, nos tin hopi hopi otro deporte. Pero kisas via noodverordening nan no por praktiká e deporte mas. Fòli tabata masha haltu mes aki na Boneiru. Di ripiente bo no ta tende nada nada mas di fòli. Nos oyente ku mester ta den studio awe huntu ku nos a kaba yama i bisa ku e no por ta presente doordat ku el a hañ'ele ku un kaso urgente. Nos ta spera di tin nos oyente na otro okashon den studio huntu ku nos. Nos por bisa ku e Curaçaleo di Dodgers Kenley Jansen ta hasiendo su bon trabou e dianan aki mirando kada bes ke tin ku subi pa kaba kos e ta hasiele eksitosamente. Nos no por laga Sander Bogaerts tambe atras di e ekipo di Boston, shortstop, kon e tambe den promé inning antayera a laga ku su ekipo por a gana drechando e ekipo for di den promé inning. Nos di parti deporte nos a saka un par di informashon we. Nos ta gradisí bo di por a skucha nos awe. Erika i Feliciano ta deseá bo un felis mèrdia i nos ta konta ku bo mayan ku Dios ke. Ayo! Den cura di Shon Rey, Rey tochi galianan, ma mira compa Nancy con saco den su man. Den cura di Shon Rey, tras de couchi galianan, ma mira compa Nancy ta piki hueva bou. Shon Rey cambia mirele, el a manda su solda, Nancy a corre pula waya, esaki hueva cay. Shon Rey cambia mirele, el a manda su solda, Nancy a corre pula waya. Esaki hueva cay, Nancy a corre bay. Sin esaki huevo, Nancy na cadena. Sin esaki huevo, Compa Cecia Harrison. Sin esaki huevo, Shi Maria Joramin. Sin esaki huevo, No tin manan sabe. Sin esaki huevo, Tampoco huevo herbe. Sin esaki huevo, Nancy corre bay. Sin esa, Paya bay. Sin esa, Wela tropeca. Sin esa, Corre cabe gai. Sin esa, Ela pula waya. Sin esa, Ela talapão. Sin esa, Somareari. Sin esa, Hilaridad. Sin esa, Si María llora. Sin esa, No te we. Sin esa, Si María llora. Awe no te hemenex. Sin esa. Den cura di Shon Rey, tras de couchi galianan, ma mira compa Nancy con saco den su man. Den cura di Shon Rey, tras de couchi galianan, ma mira compa Nancy ta piki hueva bou. Shon Rey tan jamirele, el a manda su solda, Nancy a corre pula waya, esaki hueva cay. Shon Rey tan jamirele, el a manda su solda, Nancy a corre pula waya. Esaki hueva cay, Nancy a corre bay. Sin esaki huevo, Nancy na carrera. Sin esaki huevo, Compa Cecia Harrison. Sin esaki huevo, Si Maria no llora me. Sin esaki huevo, No tin man sabe. Sin esaki huevo, Tampoco huevo herbe. Sin esaki huevo, Nancy corre bay. Sin esa, La paya bay. Sin esa, Wela tropeca. Sin esa, Corre cabe de gai. Sin esa, Ela pula waya. Sin esa, Ela talapão. kas. Shi Maria yora, no tin weba we. Shi Maria yora, awe no tin hèmènè. Carniceria Latino pe carne mas dushi, mas sabroso di mundo, te carne ku batan compra na Carniceria Latino. Tu ya sabe, nan tin nan galiña ku nan ribs nan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Reki nan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka long Chung Chang Zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stash den montaña tur ta kumpra seka long paso long ta bende bon barata long ta bende bo mesa kamara ta bende porti bentana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida ku long ta bende tur midi di tayer pa seka long i lo keda kontentu long ta warda bo na kamin di bai lagun long Chung Chang Zeng e chines sin seng Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai Mitsubishi tambe Ford Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa, bo ta mira e nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe. Di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha be model mes tin amo. Hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel, ku su awa San Pellegrino, ku su juice Everfresh, ku su ponche Bonaire, ku su Zeta di Oro, Tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright y tambe Climax. Y no lubida tambe cu JC Herrera ta ofrece bo tambe su, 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 Zulia. JC Herrera na caminda Amsterdam. Napa Auto Parts, tur pieza pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester pieza pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, Air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidroliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'é? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Weima Boneiru ku su fèrf Valspar, e fèrf ka yega i a pega. Bo mesa Valspar mi ruman. Ora bo te fèrf bo kas, bo te fèrf bo kantor, bo te fèrf bo negoshi, bo te fèrf bo apartamentnan, mira aki, Valspar. Mi ta rekomendá bo e fèrf aki ta traha spesialmente pa e klima ku nos tin aki na Boneiru. Nan tin tur tipo di kwashi, nan tin ròl kwas, nan tin blòk kwas, nan tin kwashi un dùim, dùim i mei, dos, dos i mei, tres, kuater i nan tin tambe Tur tipo, por bisa por ehempel di baits, nan tin marine paint y tambe Wema ta ofrece bo tambe generator marca Firman, nan ta traha yabi tambe Good Lucky ta situa den edificio di Wema Boneiru. Solo pa Oswald di Wema. Special Security Services, seguridad di bo cas, seguridad di bo servicio, un por aki den man di ken cu ta. Mi ta recomenda bo Special Security Services mas cu claro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròlekamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku tin den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku bini der sa kabes nada por bai robes. Loteria Spa Boreal kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spa Boreal ruman. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou, mi ta rekomendá bo Loteria Spa Boreal. Bo sa ku awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spa Boreal. Dies kantoor di numer rònt Boneiru i ku mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta dabo na Loteria Spa Boreal. Suerte pa awe na nòmber di Loteria Spa Boreal. I Pòmp Stashon Rincon pa bo ten trankil, Pòmp Stashon Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pòmp Stashon Rincon. No lubidá tambe ku nesesita bo motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pòmp Stashon Rincon, pa bo ten super trankil, ta na Pòmp Stashon Rincon bo mester ta. Fábrika di Blòki Valentina, blòki pa blòki tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di Fábrika di Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesi beton, balustrada, tur esaki di Fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, pero kuidou pa bon brua pèrdè plaka, paso e fun ku ta bende blòki ta esun ke bei Valentina, e bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, e un mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan me a laga sa ku webonan di win ta dushi! Pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubida ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Kwiter pa tur heavy equipment na kwiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki kwiter, kwiter, kwiter. Nan tin porta y bentana aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru aki nan di porta y bentana aluminium ta na kwiter bo mester ta. Kwiter ruman nan ta warda bo, claro, na Kaya Corona pega cu Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algu pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita, Tung Fong Store mas ku klaro. No lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Oficina numero nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester oficina numero nos trea, mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bo no por keda sin dal pa furba bo suerte den e oficina di numero nos trea. Bo mester, nan tin dies kantor di numero rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situa na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa mesa, tent, shaving desk, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta. Flamingo Party Rental. Ba kasa dos tres bia kos un bai bon, bo tin pensa e kasa atrobe. Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio. Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasinan primera santa komunion. Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ame mira Abraham, fiesta tin. Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kria bon. No lubida nan ta keda kaminda bai ya tubako i Kria bon tin hopi kuminda pa bestia ka kabi yega na Kria bon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Zaragoza huntu ku Patun Zaragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush asi e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbida ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefon shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. Kas di Musika Boneriano, bo tin un yu, bo tin un nietu, e tin seis aña, e mucha bo mes sa e ta hopi aktivo, anto bo ke pa ta un poko mas trankil, bo ta hinka den e parti di drum di Kas di Musika Boneriano i nan ta siña mucha toka drum, anto kisas despues e ta toka drum den mes un grupo aki di Kas di Musika Boneriano. Kas di Musika Boneriano pa bo yu siña toka drum. I mala Surinaamse eten, ai malas di lekkere pizza di bami en di roti, oh God zeg, oh di moxi moxi, ai ai ai. Dushi mes ambo. Munda na mala Surinaamse eten, ya, mitad di djesdos nan ta kuminsá, bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti, kabritu na fòrnu, nan tin tambe galiña na fòrnu, gestoofde geit, gestoofde kip, ya, shete ocho dos, diesinku ochenta i seis ta numero di telefòn, yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra, djadumingu. I Union Mini Market. A ricibi fruta y berdura fresco ayer me pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta y berdura fresco a caba yega na Union Mini Marca cerca Patricia bo mester ta cu su crew na Caya Emerenciana caminda cu bo ta cumpra bo fruta y berdura fresco fresco, patilla, mango, milon, nan a ricibi tambe anasa tambe, Jesus e mandarin di papia mesa dushi mesua dushi. Union Mini Market. Un mango, toma mango. Ay sera yan, saka yan, sera yan, saka yan. Yan na mata, yan na kore bai, yan ke subi barko, pe bai navega. Ay sera yan, saka yan, sera yan, saka yan. Yan na mata, yan na kore bai, yan ke subi barko, pe bai navega. Ay sera yan, saka yan, sera yan, saka yan. Un mango, dos mangolín, dos mango, tres mangolín, tres mango, cuatro mangolín, cuatro mango, cinco mangolín. Ay sera yan, saka yan, sera yan, saka yan. Yan na mata, yan na kore bai, yan ke subi barko, pe bai navega. Ay saka yan, sera yan, saka yan, sera yan. Yan na mata, yan na kore bai, yan ke subi barko, pe bai navega. Ay saka yan, sera yan, saka yan, sera yan. Un mango, dos mangolín, dos mango, tres mangolín, tres mango, cuatro mangolín, cuatro mango, cinco mangolín. Ay sera wan, saka yan, sera yan, saka yan. Yan na mata, yan na kore bai, yan ke subi barko, pe bai navega. Ay saka yan, sera yan, saka yan, sera yan. Yan na mata, yan na kore bai, yan ke subi barko, pe bai navega. Ay saka yan, sera yan, saka yan, sera yan, saka yan, sera yan, saka yan, sera yan. Bo konosé un isla den Laman Karibe, ku su bahia úniko ku yama Kralendijk. Su nòmber ta sinónimo di aire puru i suave. Ta mi dushi Boneiru, semper apresiá. Ta mi dushi Boneiru, semper apresiá. Rònt mundu konosí pa su naturalesa. Ta keda atmirá pa nan tur ku bishit'é. Su habitantenan ta destaká pa nan simplesa. Gosando di nan bida ta un regalo di Dios. Gosando di nan bida ta un regalo di Dios. Ariba yu tera, sigui stima nos bandera. Pa kanta huntu e himno, sin nada di temor. Pa mustra tur manera, pa kuida dushi tera. Pa lucha pa tur mucha, pa semper apresiá. Pa demostrá e mundu i tambe nos frontera. Ku nos ta dushi hende, tambe. sperando e gran dia pa eksponé nan obra úniko i di balor. Pa eksponé nan obra úniko i di balor. Pueblo di Boneiru sigui karga fe i speransa. Imágen di nos isla ta keda bon wardá. Ban selebrá e dia bunita di nos historia. Den pas i armonia tur hende ta festehá. Den pas i armonia tur hende ta festehá. Ariba yu di tera, sigui stima nos bandera. Ban kanta huntu e himno sin nada di temor. Ban buska tur manera pa biba dushi tera. Ban lucha pa tur mucha, nos semper apresiá. Ban demostrá e mundu i tambe nos frontera. Ku nos ta dushi hende, tambe simpátiko. Ban pidi bendishon pa tur esfuerso pa Boneiru. Pa su progreso semper keda apresiá. Pa su progreso semper keda apresiá. Pa su progreso semper keda apresiá. Hopi diskushon, riba ritmo di kamino. Tantu diskushon sin sa ki ritmo esaki ta. Hopi diskushon, riba ritmo di kamino. Esaki ta bachata, esaki no ta gaitas. Esaki ta merengue, esaki ta kaya kaya. Oh, yeah. Esaki ta kaya kaya. Esaki ta kaya kaya. Esaki ta kaya kaya. Esaki ta kaya kaya. Mondi mondi drenta kaya. Esaki ta kaya kaya. Mondi drenta kaya. Esaki ta kaya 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 kaya. Esaki ta kaya. Cariño ta kaya kaya. Esaki ta kaya. Esaki ta kaya kaya. Di Rincon kaya. Drenta kaya kaya. Mokionima kaya. Sigui kaya kaya. Kaya kaya. Kibra kaya kaya. Antriol kaya. Drenta kaya kaya. Kaya playa kaya. Kibra kaya kaya. Esaki ta kaya. Cariño ta kaya kaya. Fanático y cariño kaya. Tanquible kaya kaya. Esaki ta kaya. Esaki ta. Esaki ta kaya. Cariño ta kaya kaya. Estilo ta kaya. Esaki ta kaya. Bai Kòrsou kaya. Drenta kaya kaya. Basta Roodeweg kaya. Kibra kaya kaya. Llega otra banda kaya. Trende kaya kaya. Bailando red kaya. Puta drama kaya. Conquista mi kaya. Kibra kaya kaya. Esaki ta kaya. Cariño ta kaya kaya. Tamaya Aruba kaya. Drenta kaya kaya. Barranquilla. bira malu, ruman, tempu a bira malu. Tempu a bira malu, nos tin ku kuminsá koperá. Tempu a bira malu, ruman, tempu a bira malu. Tempu a bira malu, nos tin ku siña kremenchá. Esun ku tin tur kos mihó i na abundansia, skuchi hasi kaso di mi preokupashon. No biba pa bo so, kòrda riba bo próhimo. E palabra mágiko, mi shon, ta koperashon. Tempu a bira malu, ruman, tempu a bira malu. Tempu a bira malu, nos tin ku kuminsá koperá. Tempu a bira malu, ruman, tempu a bira malu. Tempu a bira malu, nos tin ku siña kremenchá. Kuminda ta pa barika i barika pa kuminda, ma no lubidá ku Señor lo destruí tur dos. Si un boka por kome, dos tambe por hasié. Si nos siña kremenchá kuminda por yega pa tres. Tempu a bira malu, ruman, tempu a bira malu. Tempu a bira malu, nos tin ku kuminsá koperá. Tempu a bira malu, ruman, tempu a bira malu. Tempu a bira malu, nos tin ku siña kremenchá. E rikesanan di mundu ta manera shimaruku. E palu awe ta bon karga, mañan e ta blo bashí. Saka man pa bo ruman i hasi obra di karidat. Riba aya un dia lo bo ser rekompensá. Tempu a bira malu, ruman, tempu a bira malu. Tempu a bira malu, nos tin ku kuminsá koperá. Tempu a bira malu, ruman, tempu a bira malu. Tempu a bira malu, nos tin ku siña kremenchá. Si awe kos ta malu, mañan e por drecha. WEB ta informá su klientenan di trabounan urgente na e ret di distribushon di awa di bebe ku lo tuma lugá na Kaya Piedra Precioso serka di Kibrai Montaña ku direkshon Kaya Plata, djasabra nuebe di òktober di shet'or di mainta pa seis'or djatardi. Durante e trabounan aki klientenan lo por eksperensiá interupshon, awa bruin i òf preshon abou den e siguiente áreanan, Kaya Piedra Precioso na altura di Kaya Sardoni Sùit te ku Kibra di Montaña, Nawati Sùit i besindario. Tambe web ta informá ku trabounan di preparashon ta tumando lugá. E tráfiko riba Kaya Piedra Precioso lo keda dirigí pa kontroladónan di tráfiko i desviá si ta nesesario. Klientenan lo eksperensiá stòf i molèster durante entrada i salida. Pa por suministrá klientenan ku kantidat chikitu di awa, lo tin un trùk di awa ku lo pasa rònt durante e trabounan den e áreanan menshoná. Web ta hasi su máksimo esfuerso pa e trabounan tuma lugá den e tempu stipulá. Di antemano web ta pidi su diskulpa pa kualkier inkonbeniensia. Awor Gartish, e number un na Boneiru den mosaiko i muebles di baño, tin mosaiko na diferente size i koló den stock. Pa abo ku ta kontratista, tin diferente hèrmènt i mashin moderno pa kòrta mosaiko di marka europeo. Krusnan na tur midí. Pa un trabou bon akabá mester usa hèrmèntnan di kalidat. Gartish tin diferente koló pa yena nachi i pego europeano na un preis spesial den stock. I manera nos ta bisa semper, inbertí konsiente. Kumpra produkto di kalidat na Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Hey, bo tambe gusta pa ora bo bai landa e beachnan ta limpi? Pa mi esaki ta hopi importante, pa nos mes i pa nos medio ambiente. P'esei mes, Selibon a sòru pa e containernan di sushi na nos beachnan, pero nos mes mester bai separá nos sushinan. Container bèrdè pa restunan di sushi, por ehèmpel restu di kuminda, container hel pa glas i container blou pa karton. E container shinishi di heru ta pa karbon. Separando e sushinan na beach, nos ta hasi e parti di resiklahe mas fásil pa Selibon por prosesá esakinan i alabes aportá na e reto pa un medio ambiente sano i beachnan limpi. Ban sigui kuida Boneiru! Smile, e ta fásil, sigur i outomátiko. Ora di paga, por swipe pa mi ta safe i ta chepe. Tur kaminda, ta swipe, no tin no di cash, bo tin ku chepe. Chep of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. E siman aki descuento riba tur muebles di baño. Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Meinta merdia, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Un felis merdia, nos control a a hack un dos seconde ey. Shoran un felis merdia, un biaha mas den bo trae noticia. Ami ta bo sirbidor Hans Els y awe nos tin un programa sumamente interesante y Den kuadro di desaroyonan di politica, den kuadro di desaroyo di setenta aña di nos Eilandsraad y naturalmente recientemente nos a tuma nota como comunidad di Boneiru cu nos a bira un partido politico nobo mas rico na Boneiru y awe nos tin e placer di entrevistá e lider di e partido ei, señora Daisy Coffie, konosí den komunidat, pero awor aki ku su mes partido i awe mèrdia nos lo bai entrevist'é, komprondé kiko ta su mira, kiko e ke logra i unda e ke hiba Boneiru. Señora Daisy Coffie, un felis mèrdia. Bon bini. Bon dia Hans, bon tardi na tur radio tur hende ku ta skucha nos tantu via radio ku ta mira nos via televishon pasobra ta varios plataforma di medionan sosial. Esei ta korekto. Esei ta korekto. Laga mi menshoné pasobra tabata mi tarea di hasi esei. Naturalmente shownan manera nos ta kustumbrá nos ta riba Facebook, YouTube, nos ta riba kanal di Telbo 74 I naturalmente nos plataforma di Bos di Boneiru. Daisy a hasi e introdukshon ei. Pero mi mi ta kere bisa alsnog ainda ku mi ta yama tur e hendenan riba tur e plataformanan ei un bon atardi. Hans na bo danki pa e invitashon di awe mèrdia aki den e programa di Trae Notisia. Mi ta ei na disposishon. Sí, bon bini señora Coffie, konsehal den nos Konseho Insular i laga nos kuminsá ku e laga nos e komprendimiento no, pasobra de fakto bo no ta nobo pa polítika, mi ke bai tòg un tiki mas leu unda bo a haña inspirashon, ta na skol, na medida di bo karera. Pa bo a drenta den bo promé partido, awor pa bo lant'é. E e chispa ku hopi hende ta haña tin bia na yòn i tin hende ta hañ'é na kaminda den nan bida. Seka bo, unda el a kuminsá? Bueno, laga mi splika esaki un bia mas, pasobra mi a yega di splik'é No, no, pero bo kaba. ta splikando awor aki Mi a den yega e di programa aki. mi a yega di splik'é kaba dan komienso di mi karera polítiko. Mi a duna un splikashon ku nunka anteriormente ku e momentu ei mi no tabata aspirá pa tabata aktivo den polítika, ningun tipo di polítika. Pero pasobra den pasado vários partidonan polítiko a yega di aserká mi ku e petishon pa join e partidonan riba lista komo kandidato, pero semper mi a tene mi mes leu di politica. Sin embargo, na 2015 mi a konosé e e partido MPB, e tempu ei, 2014 eigenlijk, mi tabata hasiendo un trabou den pa e partido aki komo entrevistadó di e parti di entrevistá kandidatonan ku tabata riba lista òf ku lo a bai lista pa e elekshon di 2015. Anto hasiendo e tarea ei mi a kuminsá haña mas i mas interes pa e loke ku polítika n'e momentu ei di e partido tabata para p'e. Anto ora mi a mira tambe e tim ku tabata tin mi a sinti mi identifiká ku e tim ei na e momentu ei ku bo sa un un feeling ku bo ta haña ku ku e hendenan aki ku e grupo aki ku e tim aki nos lo por hasi algu pa haña un mihó Boneiru. Anto esei tabata eigenlijk e e drive e momentu ei ku mi a pensa ok ta interesante tòg si bo por nifiká algu pa bo pueblo i di dos Ta hopi bon si bo tin e team korekto rondó di bo òf hendenan ku na e momentu ei na mi konsepto tabata hendenan kapas i ya ku konosementu sufisiente ku nos por a traha huntu pa bai hasi loke tempu ei nos a para p'e un kos nobo pa Boneiru pa trese kambio pa Boneiru. Esei a pone ku mi a join e partido e tempu ei, anto ku mi tin ku bisa ku e temporada ku mi a forma parti di e partido tabata un temporada hopi hopi leerzaam pa mi, mi a siña hopi, no lubida mi a bisa kaba anterior nunka mi no ta aspira pa tabata den politica pues nunka mi no a duna masha atencion na estudionan, workshop, trainingennan ku tin di haber ku politica pero estando formando parti di partido Nos a haya basta formacion y tiki tiki mi a bin ya vergaar cerca otro e e conocemento pa cu e parti cu mi por a funciona den e Conseho Insular caminda cu despues di eleccion mi mi tabata tin e honor e tempo ey di por tabata di por a sirbi como un miembro di Conseho Insular den e fraccion di MPB e tempo ey. Naturalmente e época promé ku dies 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 ku ta loke nos ta kontemplando komo komunidat 70 aña Eilandstraat mi lo no bai molestiá bo kuné awor aki mi ke wak e dies añanan ku nos tin den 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 bes mi asina i paso Na komienso nos tabata tin un moveshon di young professionals ba haña e hubentut no solamente den politica ora aba kuminsá pero tambe den ramo di komersio ba haña profeshonalnan a bai organisá nan mes den asosiashonnan di komersio ba haña kamara di komersio dus ba e tabata un momento tòg Especial cu unda nos ta habri un sistema nobo, nos ta habri por ta un era nobo pa Boneiru den su historia, anto cu den mesun momento e abo ta, bo sa, un di e hendenan cu a cuminsa move den nos comunidad. Conta nos un tiki di e periodo ey, net despues di dies dies dies. Bon, mi tin ku bisa akinan na Hans e periodo di transishon ei di bisa 2008, 2009 ku e 2010 te ku 2011 mi tabata na e otro banda di di e oseano pasobra mi tabata trahando komo consultant pa OCW e tempu ei, dus na banda di RCN. Pues mi eksperensia e komienso di dies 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 pa ami mi a mi a eksperensi'é pará na e otro banda di e Pero tambe ta di e importante. oceano. Sí, mi por bisa einanan ku den e funshon ku mi tabata ta einanan mi a mira. Mi ta tin e honor trouwens einanan tambe paso nos ta tin hopi reunionnan na Den Haag y den e funcion ey mi a mira hopi di e laga mi yama nan palabracionnan cu tabata wordo haci of cu lo mester a wordo haci pero cu no a wordo haci tabata pasa bay bin den e reunionnan ey. N'e momento cu mi a Kaba ku mi mi tarea ku mi tabata tin pa ku OCW e tempu ei na 2011 tabata e momento ku ègt mi por a postulá mi mes di un forma pa mi mira awo i ervaar i eksperensiá e e loke ku e pueblo di Boneiru tabata eksperensiando para awo komo Boneiru riba e suela di Boneiru. Mi tin ku bisa bo na komienso, for di komienso dor ku mi tin e e konosementu di loke a tabata tumando lugá òf juist no a tuma lugá pa yega e transishon di dies dies dies, na komienso mi ta tin mi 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 ya mi vraagtekensnan, mi preguntanan kon nos ta bai handle ku e asuntu aki. E tabata ta un situashon ku nos a haña nos aden hopi abrupto, pasobra ku na mi konsepto e parti di preparashon no tabata shen por shento manera ku na mi konsepto lo mester tabata ta pa ku un transishon di e magnitut ku nos a eksperensiá dies dies dies. E momento ku mi a Laga mi pone para na e otro banda, dus ku mi no tabata na e banda di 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 Hulanda, si mi por bute asina un ratu, ku mi a para na e otro banda, einanan ta ta e momento ku ègt mi a kuminsá pensa, nò, tur loke ku mi sa kaba mi tin ku purba na wak den práktika, unda ku unda mi por duna un man pa tòg wak si nos por straight out sierto kosnan ku durante ku mi tabata bezig komo consultant nos a mira ku no a wòrdu di straight out. Mi tin ku bisa ku un un di e e faktornan ku a hunga un ròl hopi grandi ta e e e evaluashon ku lo mester tabata tin na òf ku tabata tin eigenlijk na 2015 ku e momentu ei dus despues di dies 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 Eigenlijk, niun hende no a pensa riba un dos tres e momento ei, pero conforme a cuminsa cu bo ta mira e cos ta manera bay un tiki stanca den e comienso, a bin na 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 vigor e momento ei cu ok nos ta haci un evaluacion amplio 2015 pa wak con e prome cinco añanan a bay. Anto mi ta bisa, e prome sinku añanan ei tabata e sinku añanan kaminda ku eigenlijk, Hans, nos por a mira, fula, sinti hopi kla kaba kiko tur tabata falta den e situashon nobo ku nos a ku nos a drenta i tambe e partinan ku sí a kuminsá kana un tiki mas mihó pero ku tambe ainda tabata tin Ami ta yama nan defisiensianan ku por a wòrdu drechá. Anto na mi konsepto despues di e evaluashon di di despues di sinku aña ei na 2015 nos lo mester a bai bèk Hulanda bai fix it paso den e e rapòrt di e evaluashon ei tambe a sali hopi kla ku unu pueblo ainda tabata sinti falta di hopi aspektonan ku no a wòrdu atendé den e struktura nobo ku nos a drenta i otro aspektonan tambe ku ya nan tabata ei si nan ta tin un tiki atenshon pero ainda nan no tabata manera mester ta i otronan ku si na nos konsepto por ehèmpel enseñansa i salubridat ku na nos konsepto si tabata bayendo bon pero ku pa unu ku tabata Paden di e sistema bo ta mira ku ainda tabata tin algun haken en ogen ku por a wòrdu drechá pa hasiel mas mihó. Den e kaso di bo, den e kaso di bo ku mi ta mira ku ba eksperensiá e parti, laat nos bisa for di e parti europeo hulandes, ba eksperensiá e parti karibense hulandes, bo lo bisa Of bo por ta di akuerdo ku mi ku Hulanda mes no tabata prepará kompletamente pa e laboratorio aki? Mi ta kompletamente di akuerdo ku e ponensia ei. Mi ta kere esaki ta promé biaha, no lubidá, e no ta promé biaha pa nos so, e ta promé biaha pa nan tambe. I e struktura ta un struktura ku tin ku krese. Pues e no ta un struktura fiho ku nos ta tin A, B, C, D, un, dos, tres, kuater, sinku, kaminda ku bo sa ku, hey, na A mester hasi number dos, na B mester hasi number sinku. No. E ta un struktura ku nos a skohe p'e e entidat públiko, kaminda ku juist di parti nos aki na Boneiru eigenlijk lo mester a sali mas inisiativa i mas input pa yena. I pone den e struktura kiko ku kiko tur nos lo tabata ke. Pero lastimamente esei no a tuma lugá manera mester ta ta. Lo ta pasobra, despensa, lo ta pasobra nos a drenta un sistema nobo, anto nos ke traha ku solushonnan bieu? Mi ta kere esei sowiso a hunga un ròl, pero tambe e E no tin konosementu di ambos banda kon pa bai atendé ku un kos ku ta nobo nobo. Dus e ta nobo pa nos, pero e ta nobo pa Hulanda tambe. Anto einan bo ta haña bo e ora ei ku hopi sugerensianan, hopi opshonnan, pero Kua kon pa skohe pa esun mas mihó n'e momentu ei mi ta kere tur hende ta tin e mesun doló di kabes paso tur kos tabata ban purba k'esaki ban wak si e ta wèrk uit. Anto un kaminda nos a keda pegá. Pa ami esei ta kaminda ku nos a skohe paso mi ta bisa skohe paso ta un eskohe ta ta nos a skohe pa no sigui negoshá e loke ku tabata tin Esei ta berdad. e momento ei Esei ta riba berdad. mesa. Paso e e e realidad politico di parti Europa, pues di parti Hulanda, tabata tin esun ku a karga pa mas ku dies aña, osea e partido politico ku a karga e konsepto di desintegrá Antillas i redefinié den manera kon no a nan a hasié, a sali fo'i poder. I e partido ku a drenta i ainda ta ta na poder a bin ku un òf tabata tin semper un filosofia ku bon mas lié nan bai mas mion. Na kaminda mester ser bisá si ku nan a modifiká i mengua esei i a disidí di traha ku nos. Pero sin sin duda mi ta kere un di e efektonan lòs ku Hulanda no tabata prepará Tambe ta tabata ta ku bo ta tin e partido na mando ku ta CDA ku si ta mas vriendelijk, mas habrí i ta ke duna nos e deseo di eksperimenta ku nos. Bo a haña ku direpente nan sali for e poder na 2012. Anto esei por ta ta un di e efektonan. Pero biniendo bèk serka bo. Den e proseso ei bo ta disidí di drenta polítika. Ba drenta, manera bo a bisa, bo drenta MPB, ba eksperensiá un par di aña den Eilandsraad i sin ke drenta den e tur e entrañasnan ku tur e detayesnan, pasobra nos ke keda positivo riba e mensahe tambe, pasobra bo ta algu nobo awor aki i nos ke tende e transishon entre MPB pa. M 21. Mi ta kere transishon di MPB tabata pa Frakshon Kòfi promé, pasobra mi tin un aña komo Frakshon Kòfi ta bezig i M 21 ta siman pasá M 21 a wòrdu lansá i opgericht ofisialmente na notaris. Pues ami lo a bisa e transishon di MPB pa Frakshon Kòfi, Daisy Kòfi, komo miembro independiente den e Konseho Insular. Hans, mi tin ku bisa e momento ku mi a skohe konsientemente pa motibu di prinsipio ku mi ta bai riba mi mes i bira un miembro independiente di Konseho Insular, pa ami tabata e momento ku mi a hala un rosea hopi grandi ku mi a bisa oke awor mi ta bai Hasi e e trabou aki konforme mi konsenshi, konforme mi sintimentunan di loke ami ta sinti ku lo mester atendé ku e funshon di un miembro di Konseho Insular. E no tabata fásil, pasobra unu mi ta mi so, di dos e informashonnan tabata hopi, kòrda nèt e periodo ku mi a bira independiente ta e periodo ku nos tin un top, un piek eigenlijk den raad, ku ta e periodo di begroting, tweede begrotingswijzigingnan di fin di aña, di di mas ku ta yega fin di aña einan, tur otro proyektonan ku tin deadlines ku no a atendé kuné ainda, tur eseinan ta yega den e lastu trimester di di aña. Anto ta nèt e lastu trimester ei mi a bira independiente. Dus el a kosta un par di siman pa por a kue e drive, pero mi tin ku bisa mi a haña mi ku un ya un so mi a haña mi ku sosten di un grupo ku nan mes a ofresé nan mes pa por a yuda mi, loke mi ta hopi hopi agradesido p'e trouwens. Anto ku e grupito aki nos a traha mas tantu posibel pa den e tres lunanan ei atendé di bèrdat e lokenan ku tabata riba agenda e momento ei. Paso. Bo ta start up e momento ei als un fraccion di un persona, algun hende pa yuda, dus bo no tin espacio pa pensa mucho mas rondó di e fraccion. Importante ta ta y prioridad tabata ta pa make ya make things happen, dus pone cosnan move y ta riba ya laga mi pone riba e asuntonan. A base di loke ami tabata kere na e momento ei ku tabata tin falta di dje ku ta ègt e parti di good governance, bon gobernashon, integridat, transparensia, falta di informashon di Kolegio Ehekutivo pa nos na Konseho Insular. Pues ègt e partinan ku na mi konsepto tabata falta atenshon, eseinan mi a skohe den e parti di òktober pa desèmber 2020 pa duna. enfoke i atenshon na ne. Anto a base dje esei, tratando tur e topikonan ku nos tabata haña riba agenda i tambe tur topikonan ku di pueblo tabata wòrdu tresé dilanti serka mi pa por fabor chèk tal, chèk esaki, chèk esaki. Sí, hustamente mi ta bai menshoná esei pasobra durante e aña aki loke a tipifiká Frakshon Kòfi ku ba manda un serie di preguntanan. Anto den politica bo ta yama esey trabounan extra parlamentario y si bo tin un fractie bo ta us'e. Mi ta pauseer un tiki paso loke ta pasa mi ta sinti ku bo kartanan ta tarda pa ser kontestá. Klopt. Wel, Hans, laga mi pone asina aki. Na mi konsepto, tur e kartanan ku mi a manda ei, eigenlijk un gobièrnu ku tin sintá ku ta funshoná manera mester ta, no ta supos di haña e tipi kartanan ei mes. Si bo ta traha manera mester ta, si bo ta tene bo na e liña di loke ku bo tareanan ta, bo bo taakomschrijving ta, anto e liña di e e diputado òf e gobièrnu, direkshon di e aparato di di ámtenar di di e aparato gubernamental, e liña ei tambe si e ta traha bon, si e ta korekto, anto no lubida si e hendenan, e personanan, e popchinan ku tin riba e stulnan konserní, si nan tur ta korekto skohí òf korekto ya, laga mi pone tumá den servisio a base di e konosementu i kapasidat ku ta nesesario pa funshoná riba e spesífiko funshon òf den e spesífiko funshon riba e spesífiko stul ei, se supone ku e kos aki e ta un un sírkulo visioso ku lo mester kana masha smooth mes. Pero kiko ta pasa na e parti di di Konseho Insular, nos ta ei komo representantenan di pueblo i nos un di nos tareanan primordial ta kontrolá si e gobièrnu ta hasiendo su trabou manera debe ser. Anto kaminda ku bo mira ku e no ta bai, bo ta supos di bati bèl òf hala nan atenshon. Anto den e kaso aki, t'esei mi tabata bezig ta hasiendo. Saliendo for e punto di bista di good governance, dus di di bon gobernashon, prinsipionan di bon gobernashon, prinsipionan di integridat, prinsipionan di transparensia, m'a skirbi kartanan ku nos tabata unu falta informashon kompletamente di dje, nos no sa mes kiko ta pasando ku e e topikonan ei òf ku e kasonan ei. Otro kartanan di kosnan ku ta tuma lugá pero ku no ta kuadra ku reglanan di bon gobernashon i otronan ku nos ta tende pasobra esei tabata hopi hopi e kaso den un aña ei. Tur kos òf hopi kos, hopi mayoria kasonan nos ta tende di nan den media komo Konseho Insular. Dus e parti di informashon di Kolegio Ehekutivo pa e Konseho Insular tabata laga hopi di deseá. Anto pa nos por haña tòg e e konosementu ku nos mester pasobra si no kon nos ta hasi kontrolá si nos no sa kiko ta pasando òf dikon kosnan ta pasando manera ku nan tabata bai òf juist no ta pasando pasobra nada ta tuma lugá. Pa nos haña mas klaridat den e kasonan ei, anto pa nos por kontrolá, p'esei mi tabata manda e e kartanan. No tin, no tin Mi por kaba mi, reglanan, mi no por tin kaba mi reglanan. frase. Sí. P'esei mi tabata manda e kartanan aki, sea dirigí na Kolegio Ehekutivo òf na señor Gezaghèber, pasobra señor Gezaghèber tambe tin sierto tareanan ku tampoko no tabata wòrdu kumplí kuné wardor mi a manda e kartanan. Anto pa bin riba e pregunta ku bo a hasi último aki, si no tin reglanan, sí tin reglanan, pero serka nos. Aktualmente den e Konseho Insular aki eksistente ku e Kolegio Ehekutivo aki di un forma òf otro tin un problema grandi pa manda informashon pa nos pa nos komo Konseho Insular por risibí nan di antemano eh paso nos nos. Tin un punto masha importante ku tur desishon ku tuma den BC tur djarason mester ser publiká. Of e mester subi e website di OLB y seca bosnan na Eilandsraad, na Conseho Insular, tambe mester tin e fluho di informacion entre gobierno cu, pasobra bo ta menciona controla, si bo no haya informacion bo no por controla. Y pero tambe tin e otro banda di cu e parlamentarionan tambe tin cu haci research, nan tambe tin cu, manera bo ta haci, manda carta. Kiko ta e esencia? Paso ban bisa cu bo tin, laga nos bisa reserva politico partidista, pero tambe bo tin organismo cu ta funciona pa bo, bo tin un griffier, bo tin secretariado di di bestuurscollege. E e e aparato ey ta falta di hende nan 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 tin of ta un cos cu structural e ta manifestá su mes den bosnan trabou? Bon, Hans, for di 2015 ku mi a ku nos a ku ami a drenta komo miembro di Konseho Insular, for di e tempu ei nos tin riba papel poni kaba ku e aparato públiko di Boneiru ta falta hende i falta hende kapas i apto pa yena diferente vakaturanan. Banda di esei, aktualmente nos tur sa nos nos parti di Grefi di di Konseho Insular tambe mester di un un organisashon pasobra e no ta organisá pa por akapará tur e magnitut di e trabounan ku nos tin komo komo awor aki nos ta bezig ku presupuesto segun mi djamars aki e ta supos di bai awe ta kuantu otro siman segun mi e ta supos di bai Raads reunion di di Conseho Insular mi ta spera ku e ta wòrdu aprobá pa nos haña e presupuesto manera ku nos a pidié òf e sènnan ku nos a pidi pa nos por atendé e parti di organisashon di nos grefi. Pero nos ta keda basta ratu tantu na nos banda. Ku un grefi ku ta falta kapasidat den dje, dus e organisashon mester wòrdu adaptá, pero tambe na banda di Kolegio Ehekutivo nos sa e problematika ku tabata tin ku parti di eilandsecretaris tambe, ku tambe nos a atendé basta ratu ku sekretarionan di eilandsecretaris adjunct, si. Anto ya. Kada biaha ku bo haña bo ku e tipo di kasonan asina aki, si bo tin un hende ku ta nèt nobo einanan òf ku ta einanan pa un temporada kòrtiku, ku no a mak mei e kos aki van tevoren, bo sa e tur kos ta pega, e kos ta pega ya banda, e kos ta pega aki banda, pero nos a purba semper vanuit Konseho Insular di en todo kaso manda pidi informashon. Ora nos komo Konseho Insular pidi informashon, bo ta. Hoop, bo ta spera ku bo ta haña e informashon mas pronto ku ta posibel. Pero asta asina e informashon ta ta tarda pa yega òf nunka mas no ta yega. Anto esei ta difikultá e forma di traha di e Konseho Insular. Anto einanan ta e kaminda ku bo ta puntra bo òf ami a lo ménos ta puntra mi mes e ora ei, ta kiko nos ta bezig kuné? Anto ei e ora ei bo ta bisa, wèl tende, laga mi bin ku un plataforma, un movimiento, manera bo a yam'é, pero ok, den komunidat nos ta mir'é semper komo un partido. E ora ei, for di e transishon ei, bo ta ba drenta un partido, bo a mak mei, dus bo a eksperensiá e e Konseho Insular su funshonamentu, anto bo ta yega na un punto ku bo ta bisa, awor aki ta un momento tòg pa mi hasi un algo diferente pasobra ba den den bo loke bo ta promove bo ta bisa algo diferente. Sí, loke ku eigenlijk ta na na ya na fundeshi di M 21 ta e desishon ku ami mester a tuma un dado momento kon ami ta bai sigui den politika, si mi ta sigui i si mi ta sigui Kon mi ta bai sigui? Anto pa ami tabata hopi kla ku mi no ta bai bèk di kaminda m'a bini, ni tampoko mi eigenlijk lo no ke a no tabata mi no ta aspirá pa bai join un otro partido eksistente kaba. Mi a. tum'é na konsiderashon sí, pero kada biaha ku e pasa ku mi tum'é na konsiderashon mi ta pensa tòg si mi ke profilá manera mi ta profilando, Daisy Coffie, frakshon Coffie, mi mester bin ku algu ku ta kompletamente inovativo ku kaminda mi ta fit den dje ku mi forma di ser i ku mi pensamentunan i ku mi sintimentunan. Pasobra mi tin ku bisa esei, Hans, hopi di mi profilashon ta salí di sintimentu kombiná ku pensamentu den e volgorde ei. Sintimentu promé kaba pensamentu. Na mi konsepto, si bo no por sinti pakiko bo ta hasiendo loke ku bo ta hasi, ta imposibel ku bo por funshoná riba e parti di intelektual so, e parti di pensamentu so, paso bo ta bo ta funshoná e ora ei segun mi nèt faltando e loke ku ta e drive mas tantu pa bo por funshoná i make things happen, pone kosnan pasa. Esei eigenlijk ta e rason pakiko un dado momento ora mi a keda ku dos opshon mi dilanti ku tabata sea mi ta retirá òf mi ta bai ku mi mes partido òf mi tin ku lanta un organisashon ku mi a sinta pensa mi di pero mi sintimentu ta bisa mi ku mi no por laga e pueblo na kaya n'e momento aki ku nos ta mira ku tin yen di kosnan ku no ta kanando manera mester ta pasobra Ami ta sinti e responsabilidat ku si ami hala atras anto e rikon ta sigui. Kon ta bai sigui atendé e kosnan manera ku na mi konsepto lo mester a atendé ku nan vooral e partinan ku mi a menshoná na ora aki kaba mirando e kosnan for ku nan si nan ta kumpli ku ku prinsipionan di bon gobernashon i e parti di integridat ku ta laga hopi di deseá e e parti di transparensia i tur e kosnan ku ta mane bai chòk riba otro ei. Anto esei eigenlik ta e e rason pakiko mart ultimo mi a disidí di hak de knoop door final di fin di mart mi a disidí oké mi ta sigui den politica mi ta bai elekshon na binti 23 i mi ta bai ku mi propio partido. Anto einanan bo mes sa, bo ta tuma un desishon, e laga mi yam'é e doló di kabes òf e ansiedat ta kita bai un ratu pero ta bin un otro doló di kabes den lugá di esun ku a kaba bai, esta ban wak awor kon ta ban organisá. Pasobra e no ta e no ta un dos tres ba ba drumi anochi lanta mainta anto bo tin un partido òf bo tin un movimento. Laga mi kaba e parti aki, bo ta bisa Emocion, sentimiento, despues intelectualidad, ban bisa structura. Bo lo bisa cu den ultimo dies aña cu nos gobierno, tanto central y local, insular, a endurece, a perde e conexion cu pueblo? Ami ta kere cu si. Si nos mira ku tur hende ta enfokando riba e dak, si nos por nos por kompará e kos aki, e gobièrnu òf gobernashon ku un kas. Usualmente bo ta basha un fundeshi, kaba bo ta hisa muraya, kaba bo ta pone dak. Pero últimamente kinanan nos ta mira ku tur hende ta bezig ku dak, anto nos no tin muraya, anto pió fundeshi. Fundeshi pa ami ta e pueblo, fundeshi pa ami ta e hende. Hans, si e hende no ta prepará pa atendé ku Boneiru den kualke struktura ke ta, den kualke forma ke ta organisá, nos no ta yega nunka na e e produkto final ku nos ke mira, ku nos ta nos tin komo vishon ei ku ta un mihó Boneiru, un Boneiru próspero, un Boneiru kaminda tur hende ta bon. Kon e hendenan tur por ta bon si nos no ta duna atenshon na nan? Kon nan por ta bon aworó si nos ta traha riba yen di kos aya riba nan, pero e hende mes, niun hende no tin atenshon p'e? Pues esei pa ami ta e meta prinsipal ku mi ke bai atendé kuné, e hende. Nos mester forma nos hendenan. Nos mester forma ful e pueblo. Nos mester krea un hende ku ta para riba su pia, ku ta sinti su mes digno, ku ta sinti e patriotismo pa Boneiru ei ku nos ta mesen kompletamente. E parti di di eduká nos hendenan ei, e parti di edukashon ei, opvoeding, ègt ta laga di deseá na e momentonan aki. Anto ami ta kere firmemente un komunidat. Ta bon si kada un siudadano tambe ta bon. Si e siudadanonan ei no ta taken care of, si nan no a wòrdu atendé, prepará komo debe ser, anto e riba no tin un komunidat ku ta funshoná manera mester ta. Ekselente. Awo, tur esei, tur e introdukshon, e entrada ei, Pa bo logra hopi biaha den politica y eigenlijk den bida bo mester tin un mira, un vision, un filosofia. Cua ta bo ideologia y si bo tin un ideologia scogi caba spliké pasobra si bo ta bay drenta e proceso electoral por ta otro aña, awor ki bo ta bay traha. Komo bo organisashon nobo ku bo a lanta, bo mester tin un bandera. Kiko e bandera ei ta? Bueno, e bandera di nos ideologia ta e ideologia sosial liberal. Nos ta literalmente den e sentro di esei, anto den e parti progresivo. Ke men di nos tin e mihónan, laat mi pone Na hulandes mi ta bisa hopi mas fácil pa bo de beste van sociale, van de linkse kant, di e parti robes, i e mihó Robes no, links. di parti links, man robes. Sí. Ideologia social. Sí. Anto e mihónan tambe di e parti drechi, ku ta e parti liberal. I nos ta Ariba di e, si bo koe e x ei as ei, nos ta parti ariba di dje pasobra nos ke mira progreso. Nos ke mira e hende, un hende mas outónomo, un hende ku por para mas mihó den su sapatu, tuma desishonnan konkreto, konsiente i sa kiko e ke, sa pakiko e ta para, sa pakiko e ta tuma sierto desishonnan. Pasobra si kada un hende ta asina ei, anto nos por papia ku nos tin un komunidat fuerte mañan ku Dios ke. Awor nos komunidat ta kustumá ku sosial kristian, sosial demókrata. Tin hende ku a eksperimentá bisa ku nan tabata sosial liberal i uiteindelijk nan ta sosial demókrata. Abo ta skohe pa sosial liberal. Sosial liberal den nos konteksto di region ta masha poko usá. Kon bin bo a skohé? Wèl, pa ami, nos no a skohe e ideologia promé kaba bai yene. Pa ami tabata hopi importante mira unda ku unda tin tur e defisiensianan den nos sistema, den nos forma di atendé ku pueblo, ku komunidat i ku nos mes. Anto a base di esei mi a bin kai riba sierto konseptonan i sierto balor i normanan ku ta missing. Konseptonan manera igualdat, Inklusividat, e parti di solidaridat, e parti di fraternidat, ta konseptonan, partisipashon di nos pueblo den desishonnan ku tin ku wòrdu tumá, ta konseptonan ku ora nos a pone nan, ora mi a pone nan riba un liña òf riba un papel ku mi a bai wak bon unda nos ta bai kai ku esaki. Claramente nos tabata riba e den e ex ei as ei di di ideologia, nos tabata literalmente den e centro entre social y liberal y progresivo, dus riba e e ex ei as. Anto asina nos a yega of mi a yega eigenlijk na e e e ideologia, paso tur loke cu mi ta kere cu nos tin cu bay atende cune, ta kuadra ku e loke ku e ideologia sosial liberal ei ta para p'e. Anto pa ami ta hopi importante pa hendenan sa eifonan ku unu nos tin ku bai bai atendé kada hende manera ku nan ya na un forma ku kada hende ta sinti nan bon riba e lugá aki. Den momentunan aki nos hendenan no ta hañando atenshon manera e mester ta. Den momentunan ke nos tin hopi desigualdat, den momentunan ke nos tin hopi falta di partisipashon di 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 gremionan pafó den nos desishonnan di gobièrnu. E parti di inklusividat ei tambe ta algu ku mi ta kere ku bai nou shonnan nos tin ku kuminsá pensa riba nos komo grupo i no solamente un grupito aki, un grupito allá, pero Full Boneiru, full e pueblo, solidario como Nos ta uno. bin bek riba esei. Kerido oyente, un felis merdia. Bon bini den bo Trae Noticia. Sí, bon tarde, ta Mené Santana. Mi tin algun par de pregunta pa e señora Coffie. Señora Coffie, bo ta consciente ke tantin nos no ta crea un relacion internacional ke no ta Holanda, Kòrsou y Aruba, Boneiru y politiconan no por trese bienestar pa e komunidat akinan? Esei ta e promé. Segundo ta, bo ta kere ke a yega e momento pa nos komo polítiko i Kolegio Ehekutivo por krea un relashon kon otro paisnan pa e desaroyo di komunidat akinan? Dikon mi ta bisa bo esaki? Ora ke Frakshon Santana keda den gobièrnu, conjuntamente con e partido UPB, nos a pone cla pa bin un hak de contenedor pa crea trabajo pa nos hentenan. Nos a bisa que nos taba financia esaki, busca e fondo necesario con Holanda pa traha el edificio de gobierno pa bin enfrente del estadion de playa, pa poner 284 trabajador o 200 o 294 trabajador y ora ahí bo por centralizar Tur e gobiernonan pa crea e facilidad pa bo hente local con un bon servicio, pero tambien un inversionista que por bin inverti cerca nos. Mi ta entende de bo, señora Coffie. Masha danki. Danki, señor Santana. Señora Coffie. Sigur sigur mi ta di acuerdo, mi ta comparti loke cu señor Santana caba bisa, cu nos mester busca otro fronteranan, otro grenzennan y no solamente mek riba Hulanda pa nos por haci nos economia hopi mas amplio di forma cu por en berdad crea trabou pa nos hendenan. Mi ta kere fielmente den e parti cu si un persona tin un trabou caminda e ta bay tur dia bay traha, gana su cen fin di luna, cobra su cen ke por paga su su debenan, cria su famia, nan ta biba feliz, nos tin un uno, un comunidad hopi mas miho eyfo, un comunidad menos dependiente di gobierno y tambe un economia cu ta draai hopi mas na fabor di nos pueblo mes. Y esaki di berdad, señor Santana, Si nos sigui hasi e kosnan aki, òf nos no, esunnan ku ta hasiendo nan, si nan sigui hasi mesun kos, nos ta keda haña e mesun resultadonan. Nos a mira kaba ku hasiendo loke ta wòrdu hasí na e momentunan aki, solamente ku Hulanda aparentemente no ta dunando e resultado ku nos ta mira kinanan ku lo ta nesesario pa nos pueblo por benefisiá di dje. Pues ami ta pará kompletamente habrí pa. Sondia posibilidatnan pa por krea relashonnan internashonal ku otro paisnan fuera di Hulanda di manera ku nos por yega na tòg un ekonomia hopi mas komo ta bis'é benefisioso pa kada un persona akinan. Anto e otro pregunta tabata? Tabata esun ku uno tabata esun di haf di container I esun di edifisio di di gobièrnu. Sí, e parti ei, señor Santana, for di 2015, bèrdat ku mi tambe a drenta gobièrnu òf òf Konseho Insular, di bèrdat mi tambe mira e punto ei komo un punto shen biaha bai bin subi baha agenda ku tin ku bin ku un un edifisio sentral pa por duna servisio mihó na e pueblo. Ta algu ku mi semper a sostené e idea ei, pasobra ta manera ku señor Santana bisa, Si e servisionan aki ta sentralisá den un sitio, ta hopi mas fásil i hopi mas benefisioso tambe pa e pueblo por haña servisionan, pero no nos so, pero en bèrdat tambe e invershonista ku ta bin djafó no tin ku kore kabei gai pariba pabou nort-sùit. Tur kos ta keda sentralisá den riba na un sitio i pa nos e ta bira hopi mas fásil pa por funshoná aki na Boneiru. Ta konseptonan ku t'ei pero ku aparentemente niun hende no a hasi kaso di nan òf no a atendé ku nan, no a hasi un esfuerso pa pa kristalisá, pero ta kosnan ku sí mi sa durante di e seis añanan ku ami tin den den raad, vários biaha a pasa riba e agenda, a wòrdu papiá un par di biaha asta ku ku montantenan menshoná ku lo kuminí Boneiru asta. Traha un un edificio central Pero te, tene, compara. tene cuenta, tene cuenta cu e, e, e tempo pasa y no tin accion. Dus e accion eigenlijk of ta seca BC of ta seca bosnan den Consejo Insular. Laga nos tende e proximo pregunta. Eh, querido oyente, un feliz merdia. Sí, bon tardi, un feliz dia. Uh, mi ta puntra señor Daisy Coffie, no? Como ku e tin un par di aña ya den política na Boneiru, e ta un hende ku tin un tiki conocimiento pasobra el a funciona a caba. Wak, um, si nos ta den e situacion ku nos ta awor aki, mi ke e, e contesta mi conciso tambe. Den situashon ku nos ta awor aki kaminda ku polítikonan ta grita ku no tin ningun resultado pa pueblo. Nos ta segun nos ta Hulanda mester yuda nos pasobra Daisy Coffie mes a yega e grita un biaha ku sin Hulanda pueblo ta muri di hamber. Mi no sa ku su memoria por pone kos esei pero el a papia na radio. Pero anto mi pregunta ta. Ta kiko nos mester hasi komo pueblo òf komo polítiko na Boneiru pa resolvé, pa solushoná nos propio problema? Ke men di, ki desishon nos tin ku tuma, sea ku nos ta bai nort òf nos bai sùit òf nos bai pariba, nos bai pòu, pero nos tin ku bai un direkshon, ta kua direkshon nos tin ku tuma den polítika pa nos por resolvé nos problema pa e pueblo i pa e isla tambe por haña un prosperidat riba dje. Ke men di polítikamente, pasobra tur kos ta trae rònt di polítika, via Hulanda ku kiko ku sintimentu mes ku laso direkto, awor ta polítiko tin ku tuma mara na kalson, anto bisa pueblo Esaki nos ta bay haci pa na fabor di pueblo, no na fabor di Hulanda. Ok, pasa feliz tarde. Danki p'e pregunta Boy. Nos ta yegando casi tres aña di gobernacion. Loke e pregunta ta indica ta cu nos ta kedando atras. Con abo ta mira cu bo involvimiento den Conseho Insular lo por mehora esey? Boy bon tardi, danki pa e pregunta. Mi ke korigí un ratu, ami nunka lo no a bisa ni grita ku nos ta hañando sosten di Hulanda i nos ta muri di hamber. E e ekspreshon muri di hamber ei no ta no ta un ekspreshon di mi. En todo kaso, ami mi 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 kreensia ferviente ta ku nos a skohe òf nos tin un struktura Hopi flexibel. Nos tin un struktura kaminda ku na dies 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 nos a drenta un entidat públiko di Bone Openbaar Lichaam Bonaire, Entidat Públiko Boneiru, un struktura kaminda nan a duna nos eigenlijk òf nos a haña, esun nan ka negosh'é, a duna nos un beker òf un kòpi, pero nos no a hañ'é yen. Nos a hañ'ele por ta ku un kuart yená. Anto e sobrá. Di e kòpi òf e beker glas ei mester a wòrdu yená dor di negoshá, sigui negoshá lokenan ku tabata falta pa yena e glas òf e kòpi na benefisio di nos pueblo. Lástimamente esaki no a tuma lugá. Pa ekis motibu e no a tuma lugá. Awor aki, na mi konsepto, nos mester bai bèk mesa ku Hulanda pa bai negoshá di nobo. No e struktura, pasobra e struktura no ta e problema. No ta e struktura ta e problema. E kontenido ku nos mes tin e e responsabilidat pa bai negoshá di dje, e kontenido mester wòrdu negoshá di nobo. Mester negoshá lokenan ku a wòrdu negoshá ku no ta kanando bon. Mester negosha nan di nobo pa fix e kosnan pa nan por kana mihó. Mester negosha loke nan ku tin ta kanando bon pasobra nan por bai un tiki mas mihó. Semper kos bon por bira mas mihó. Dus mester de negosha eseinan tambe pa drecha nan pa nan ta mas mihó. I loke nan ku nos no tin, loke nan ku nos ta falta, mester bai negosha eseinan pa por haña nan. Pasobra mientras no bai bek Hulanda pa sinta negosha nan, nos no ta yega na e kontenido ku nos ke ei pa Boneiru. Anto Boy, señor Boy, ami ta kere nos politikonan te ku awor aki tabata falta min sa ku ta kurashi òf ta konosementu òf ta kapasidat, mi no sa ta kua einan mi tin ku bisa paso uiteindelijk mi ta bisa si nos mes komo politiko no por a hasié kisas mester a forma un komishon ta loke mi foi 2015 mi ta bisa forma un komishon di Hòmbernan òf hendenan sabio pa nan por pa nan por bai Hulanda i atendé e kaso aki pa nos. Mester tin gewoon un grupo fiho di hendenan ku nos a skohe pa pone einanan pa. Eilandsraad òf na nivel di gobièrnu? Ami ta kere na nivel di tur tur mes, tantu raad komo Mixto. komo sí, tantu raad komo na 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 nivel di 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 gobièrnu paso bo mester di tòg e konosementu amplio. Anto di hendenan ku por yega yanan i literalmente negoshá. No sinta skucha, anto tin ku bolbe bin bèk Boneiru pa bin splika kiko a wòrdu bisá pa wak despues di tantu luna si ta bolbe bai bèk bai hiba tal i tal informashon. Entre tantu informashon a bira bieu òf entre tantu gobièrnu a kaya ya banda, bo ta bai topa bo ku otro hende ku otro pensamentu, ku otro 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 ideanan. Ku eigenlijk ta pone ku e biaha pasá ku bo a bai eigenlijk Pero no bo lo make mester sense. kuminsá komo base di e rapòrt Spies. Pasobra na 2015, kon ke sea a traha un investigashon, a traha un rapòrt mas di 800 página. E rapòrt Spies no ta un, e ta mas ku Beibel den página. Anto den e kaso aki bo lo tin ku kuminsá esei bèk. Si ta esei, ma. Anto bin dilanti kuné pasobra tin hopi informashon ku por ta ta outdated i tin ku bo por usa pa bo por kumins'é. T'esei m'a splika òf m'a m'a menshoná na komienso di e programa kaba Hans ku despues di sinku aña na 2015 a hasi evaluashon di kua a sali e rapòrt Spies aki, pero na mi konsepto aña pasá ku ta sinku aña despues di rapòrt Spies lo mester a bini un otro evaluashon pa wak Kiko a wòrdu hasí ku e resultado di rapòrt Spies? Anterior nos lo a mira ku nada no a wòrdu hasí ku e resultado di rapòrt Spies, pasobra e rapòrt Spies a mustra klaramente ku mester a bai atendé Tin bèk defisiensia e i tin ku mehorá. Eksakto. Kerido oyente, un felis mèrdia, bon biní. Hans Ellis i tambe Daisy Coffie, un bon tardi. Bon tardi, señor Soros. Daisy, Mi kier haci bo e pregunta aki y mi kier pa bo contesta mi di curason. Kico bo ta pensa, Daisy, di un union? Mi kier a tene un contesta di bo di cualkier partido of di partido chikitonan. Mi ta kier a tene un contesta di bo. Masha danki. Danki señor Saraus. Un union di. Un union di partido chikitonan. Dus den e caso aki lo ta por ta partido chikito den Eilandsraad of partido extra parlamentario cu no ta den Conseho Insular. Bueno, pa cuminsa señor Ibi bon tardi. Mi ta contento di tene señor Ibi su stem bek. Mi ta kere ke ta na Boneiru bek, bon bini bek na cas. Laga mi pone asina aki pa Ibi i tur otronan ku ta skucha komprondé mi hopi bon. Tur e tempu ku a pasa ku a transkurí, kada partido òf kada grupito tin entretanto nan forma di prosesá nan asuntunan, nan kamindanan ku nan a pone nan dilanti, nan vishonnan, nan nan metanan, nan forma tambe di atendé pa yega na nan metanan. Kada partido tin su ideologia, anto ami ta kere si nos ta papia di union lo mester purba na haña en todo caso common ground, dus mesun mesun tereno, mesun mesun ya mesun liña entre dos of mas partido pa bo por forma un union. Paso si bo ta forma un union djis pa forma, anto ami ta bai links, e otro ta bai rechts, of e otro ta bai patras, e otro ta bai otro banda, nos no ta papia, nos no por papia di un union den práktika. N'e momentonan aki, na mi konsepto, pa loke ta trata M 21, M 21 no tin desunion ku niun hende, ni niun niun partido, ni niun lider, ni nada. Loke si mi ta bisa ta ku e forma inovativo ku M 21 ta pensá pa bai profilá, pa bai atendé ku e kasonan òf e e situashon aki na Boneiru, te na e momentunan aki no tin ningun partido ku ta riba e mes mesun liña ku M 21. Dus lo mester bai negoshá, lo mester sinta kombersá pa mira ku kualke partido den un kaso asina si mester papia di union, lo mester wak Kon ta yega pa bo pone awa seke biña, biña seke awa, sin ku bo pèrdè e nifikashon òf e e importansia di bo propio partido. Anto den e kaso ei ora nos yega einanan, hopi biaha bo ta mira ku e parti di union ei ya, e ta bira un tiki mas difísil pasobra niun hende no ke pèrdè esensia di nan propio partido òf nan propio organisashon. E problema ta semper ku partido chikitunan ku Bo tin liderazgonan formá a medida di tempu, liderazgonan ku ta nase spontaneamente i e e kuahamentu, dus e bini huntu i pa bo por yega na un protokòl por ta di di partidonan, e ta tuma su tempu. Bo e tin ku e ta un kos ku bo tin ku krese. Awor bo a menshoná un kos masha importante, inovashon. Ta un palabra ku hopi hende ta menshoná, anto si bo wak bon, i mi ami ta partikularmente hopi preokupá ku e parti aki, di e parti ku nos ta papia over di inovashon i nos no ta yen'é, pasobra e mundu ku covid a kaba diskubrí ku nos tin loke por ta hendenan ku ta usa den laboratorium. Awor el bira popular. Tur hende por digitalisá, tur hende por mobilisá, tur hende por forma nan mes digitalmente, loke no tabata posibel den pasado. I bo ta haña ku paisnan grandi ta pasando den krísis hustamente pa inovashon. I mi ta menshoná e falta di chip ku tin mundialmente ku un outo nobo kasi bo no ta haña i un outo bieu bo ta paga mas ku un outo nobo pasobra no tin chip pa e kore. Mi ta djis duna un ehèmpel eksagerá pero e ta susediendo. Kon bo tin pensá di yena e parti di inovashon den nos komunidat? Bon, na promé lugá mi ke mira un inovashon òf mi ke traha pa bin ku un inovashon den forma di hasi polítika, den forma di ku nos pueblo tambe ta mira polítika, interpretá polítika, komprondé polítika. Na mi konsepto nos tin 70 aña ta hasiendo mesun kos. Ta hiba un politica mesun cos y nos ta mira cu e no ta dunando nos frutanan cu nos la desea pa nos pueblo por por haña voordelen, beneficionan fei dje. Anto na mi concepto nos tin cu echt bay traha riba forma un otro forma di haci politica cu si nos por logra logronan cune. Den e caso aki ta hopi importante pa mi bisa cu M 21 ta para pa Trae, trese partisipashon di e hóbennan aserka pasobra e hóbennan ta esunnan, e generashonnan djawor aki ku ta mas moderno, ku sa mas di loke nan ta pasando n'e momentonan aki kompará ku nos ku ta 30 aña, 40 aña mas grandi ku nan. Pero e ta rekerí invershon? Pasobra bo mester tin invershon p'esei. Nos lo tin ku buska invershon, Hans. Tur kos ta rekerí invershon. Ku loke sea ku bo mester awoki mester isèn. No ta accesi. Bo sa un caminda cu nos por yega un co gratis. No, na, na OLB. Paso loke ta pasa ta si mi tende cu ultimo añanan ta shete miyon, nuebe miyon, ocho miyon di cen cu ta keda atras. Mi ta sin duda ami ta kere cu seca nos mes nos tin cu busca e solucion ei. Pero esey ta e cos. Nos tin sèn na gobièrnu ta sobra, nos tin sèn, e no ta dimas pasobra e tabata destiná pa algu pero e no a wòrdu usá. Anto ta yega un momento ku bo tin ku us'é pasobra si no e bo ta pèrdié. Dus si no òf bo tin ku mand'é algemene reserves pero ora bo mand'é algemene reserve e no por keda para enanan forever pasobra CFT tambe ta eksigí ku bo tin ku usa e sèn ei. Anto eri ami ta haña nos mester wak bon ta na kiko nos ta bai invertí e sèn ei. I nos tin ku kuminsá wak pa futuro, Hans. Nos mester di e hóbennan aki pa partisipá den e parti di tuma desishon di nos gobernashon, yuda guiá pa eksperensia di esunnan ku ku tei kaba ta militá mas aña, pero Tiki tiki nos tin ku kuminsá traha espasio pa e hóben ei yega mas dilanti riba e voorgrond. Paso awe awero ta nan ta bai sinti e konsekuensianan di tur e desishonnan ku nos ta tumando n'e momentunan aki. Ultimo pregunta, paso nos tin ku bai. For di oposishon bo por goberná? Bo ta bai hiba e maneho ei for di oposishon bin ku proposishon pa gobièrnu atendé o ko aprobá ku bo? Sí òf nò? Pasobra nos tin ku bai. Sí. Bon, esei tabata señora Daisy Coffie i nos lo bai tende mas di dje naturalmente den tempu, pero pa awe te aki i ami ta Hans Els. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.